Bueno, felis um, mehinte mi rumannan stimá. Nos ta bai deal ku un parti importante awe, kual ta e tema aki ku nos ta bai kontinuá eigenlijk kaminda nos a keda. Un tema eigenlijk ku manera mi a bisa hoy ta tur hende mester skucha. E tema ku ta e pardos, sabiduria òf bobedat, Salomon i e dos muhénan di Revelashon. Ok? Dus nos ta bai kontinuá kaminda nos a keda bia pasá. Ega mi bai djis rápido kaminda nos a keda bia pasá. Laga mi wak. Anto despues nos ta hasi un. Si mi enterá ta aki. Sí, nos a keda aki nanan bia pasá. Tremendo. Bueno, laga nos tin un palabra di orashon. Skonde esaki. Sí. Laga nos resa. Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, ku bo palabra ta bai wòrdu abrí, nos ta bai studia, sigui studia e tema aki. Señor, un tema, Tata, ku abo a instruí, un tema, Señor, ku abo, atraves di bo Spiritu Santu, a inspirá mi kuné, Señor, pa hink'é den otro. Fo'i su komienso te na final, debí, Señor, ku Bo mensahe di atvertensia tin ku bai. E mensahe di e tres angelnan den tur su forma tin ku bai, pa asina ei, Señor, prepará un pueblo bon prepará pa topa ku Bo, Señor. Asina ta e mensahe di Juan Bautista mester wòrdu zoná awe, pa asina ei, Señor, pa hasi e kaminda korkobá règt. Danki, Señor, ku bo Spiritu Santu por guia nos segun nos ta abri bo Palabra. Guia nos, pone na nos mente kosnan ku nos no a para ketu riba dje. Pone na nos mente, Señor, hiba nos, pa medio di bo amor, na repentimentu, kombertimentu, i bolbe na abo ku henter nos kurason. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, nos ta bai kontinuá, mi ruman stimá. Nos a studia, djis un recap chikitu. Nos a studia Salomon, ok? Salomon su kon e tabata ta riku, el a bira riku, el a pidi Dios sabiduria ora ku e mester a dirigí e pueblo, un gai yòn, un mucha yòn, ok? Su tata David ta bira grandi i su momentu di bai for di e mundu ta yega, unu mester bin na su lugá den e kuadro aki pa por sigui ku e reinado. Den e kuadro aki ta Salomon, Salomon ta sigui kuné, pero Salomon ora e wak e pueblo grandi, e multitut di hende, e ta puntra su mes kon e ta hasi dirigí e pueblo grandi aki. Ok, enton nos a hasi e aplikashon bia pasá, ok, bisando ku wak Nos ta bintidos miyon i algu adventista. Ora ku bo wak, nos ta nos a hasta touch e e e e presidente nobo ku awo e tin un responsabilidat di guia bintidos miyon i piko adventista, pero e tin mester e sabiduria pa hasié. Nos a touch e, kompar'é i nos a mustra tambe e iglesia Laodisea ta klòp eigenlijk tambe ku tur e kosnan ku Salomon tin, den e sentido ku Salomon ta tin sabiduria, ok, e ta tin rikesa, e ta tin paña bistí, e ta tin un fuente di wowo, dus tur kos e tabata tin, e no tabata tin mester di nada mas, pasobra e tabata tòp Tur e e paisnan, e hendenan, reinan tabata bini pa bin skucha e sabiduria di Salomon, i nos a apliká esei den nos tempu, mustrando ku Dios a yama e iglesia aki Adventista di Shete Dia, Dios su remanente final, su movementu final pa presentá na e mundu un mensahe spesífiko. Ok, cual ta e mensahe di e tres angelnan den su standarte haltu, sin kita, sin pone, sin compromise cu niun hende. Dus, einan nos a yega na e cita aki. Caminda e cita di hermano White ta bisa den comentario biblico, e ta bisa, Tomo shete, E wowo ta e consenshi sensitivo, e luz interno di e mente. Riba su bista korekto di kosnan, e salú spiritual di henter e alma i ser ta dependé. Wak e wowo? Di e rason ei nos a touch tambe ku Dios e ora ei ke duna Laodisea, e ta ofresé pa kumpra eigenlijk sin preis, por nada, sega dje e unguente di wowo pa e por mira. Ok? Pasobra te ta trese lus den e alma, trese lus den e ser. Anto e ta bisa e remedi pa wowo, este e eye salve, e e e ah e unguente di wowo, e palabra di Dios ta hasi e konsenshi, e palabra di Dios ta hasi e konsenshi inteligente bou di su aplikashon. Pasobra e ta konvensé di piká. Bo aki? Dus e eye salve, e unguente di wowo aki nos mester e dje dikon? Paso e ta konvensé nos di piká. Ke men? Den otro palabra, Laodisea, Revelashon kapítulo tres, E no tin e eye salve, e no tin e unguente di wowo, dus den kiko e ta e ora mi rumannan? Pasobra ora bon, ta e esaki ta konvensé di piká. Dus si e no tin algu pa konvensé di piká, den kiko e ta? Den e skuridat sa nan ta bisa kiko mas? E ta den, e ta den piká tòg? Den piká ta, den skuridat manera Sandra bisa, ta p'esei mes e sita di hermano bai ta bisa, Cristo no ta den su medio. Laodicea, Cristo no está en su medio. Asina ta pone den e buki di Last Day Events. Ok. Dus de ora ei, dikon boso piká no por reina huntu ku Hesus al mismo tiempo? Right? Piká tin ku sali pa Hesus por drenta. Si Hesus sali, ta paso piká drenta. Right? Ok. Pero e inteligensia ta nesesario p'e sanashon por sigui. Ke men, den otro palabra, Dios ke trese un sanashon pa mi, un sanashon pa bo, un sanashon p'e pueblo. Anto ta bisa, i e wowo ta e úniko pa e gloria di Dios. So e hende tin ku mira. Bo ta kòrda den Juan nuebe? Nos ban ku mi den Juan nuebe rápidamente. Juan kapítulo nuebe, nan wak kui versíkulo e ta, Juan nuebe, e último parti di di Juan. Wak ki Hesus ta bisa den versíkulo versíkulo 39. E ta bisa, I Hesus a bisa, Pa huisio mi a bin den e mundu aki, pa esnan ku no ta mira, pa hasi kiko? Por mira, i pa esnan ku ta mira, bira siegu. Right? Anto ta bisa, algun di e fariseonan ku tabata huntu kuné a tende e kosnan aki i a puntr'é, Akaso nos tambe ta siegu? Pregunta na hasi Hesus. Kòrda bon, Revelashon tres ta bisa, Hesus ta bisa, Boso ta pober, kiko ta bin despues di pober? Ha? Papia ku mi ruman, ki ta bin despues di pober? Boso ta pober, kiko mas? Miserabel. Alblief? Miserabel. Si, mi ntende Atalaya bon, Samuel. Miserabel. Ciego, ciego. Yes. Ok, tremendo. Ciego, Sandra tambe bis'é, ciego. Ke men di otro palabra, Laodicea ta ciego. Kiko e tin mester? Un huente di wowo. Dikon? Pasobra e unguente ta yud'é mira. E unguente ta konvens'é di piká. Anto ta bisa ki nan e fariseonan a dual sòf, kòrda bon, nan ta nan e fariseonan, e lidernan aki di iglesia, a puntra Hesus e ora ei, Bon, nos tambe ta siegu? Anto versíkulo 41, Juan 9, Hesus a bisa nan, Si boso tabata siegu, boso lo no tin kiko? Ki ta sigui? Nos tin nan, Juan kapítulo 9, 41. Kiko ta sigui? Si boso ta, si boso tabata siegu, kiko nan lo no tabata tin? E enkuente di wowo. Bon, nan no tin enkuente, bèrdat, pero Juan Piká, 9. piká, nan tabata tin piká. Juist, nan no tabata tin piká. Den otro palabra, dikon? Pasobra nan lo ta den ignoransia. Bo aki? I Beibel ta bisa nos Dios ta pasa e tempu di ignoransia por alto. i ta yama hende awor na repentimentu. Ta asina e teksto ta bisa den Hechos, e ta laga e tempu di ignoransia pasa. Ok? Dus awo, Hesus di wak, nan wak, si boso tabata siegu, boso no tabata tin piká, boso yori boso no tabata sa, bo sa, nos ta, ah, nos ta, nos, nos ta pas'é por alto i nos ta yama bo na arepentimentu. Pero, e problema dje fariseonan Ta e problema eigenlijk di iglesia di Laodicea awe, cu nos tur ta claim cu nos ta e pueblo. Dus, den otro palabra, e problema dje fariseonan ta reina den iglesia adventista awe di shete dia. Ok? Pasobra bo sa hopi be, Ora ku e kos ta dushi, nos ta bisa ta nos ta iglesia. Pero ora Dios manda reprenshon, e ora esei ta pa Israel di antiguo. Ah, si, e ora esei ta pa e pentekostal, pa e katoliko, ora ku Dios ta papia dirèkt ku nos. Samuel, papi ta bezig. Ok, e ta bisa e ora ei, Ma awor ku boso ta bisa, Nos ta mira boso piká ta keda. Di otro palabra, nan ke men Señor nos ta wak bon bon. Nos tin wowo ta nos ta mira. Ke men di otro palabra Dios no por trese sanashon pa su pueblo, pa e individuo. Dikon? Pasobra e no ke realisá su kondishon. Esei ta Laodisea. E ta kere ku e ta riku, e ta bon pará i e no tin mester nada. Dus e ta A-OK den su bista. Anto esei tabata e fariseonan akinan. Pasobra nan, p'esei Hesus ta bisa, Ma awor ku boso ta bisa wak nan a puntra Hesus si akaso nan ta siegu. Versíkulo kuarenta. 41, Hesus ta mustra nan, Wak, bosan ta bisa awo, na e parti final, ku boso ta bisa nos ta mira, ta p'esei kiko? Boso piká ta keda. Anto p'esei bin bèk na e e sita. E ta bisa, E remedi pa wowo e Palabra di Dios ta hasi e konsenshi inteligente bou di su aplikashon, pasobra e ta konvensé di piká. Ke men si bo ta bisa bo ta mira, anto bo ta den piká, bo ta bai keda den bo piká i den bo ignoransia i bo ta bai pèrdí. Pero si bo no ta mira a lo ménos mi por duna bo e unguente di wowo, pa bo mira loke bo no tabata mira. Bo a mir'é? Dus Dios awe ke mustra nos, mi rumannan stimá, e realidat di nos kondishon, e realidat di nos, ami i ku bo, i tambe realidat den su forma kolektivo, e pueblo di Dios. Oke, pero kiko e pueblo tabata tin konosementu di dje? Ban ku mi. Tin un ruman ku ke les'é? Mi ruman ku ke les'é ta riba screen. Isaías 51 versíkulo 7. Mi ruman Steven Mor, bon dia, mi ta lese. Bon, tremendo. Mm -hmm. E ta bisa, skucha, espera. E ta bisa, skucha mi, boso ku konosé hustisia, un pueblo ku tin mi lei den su kurason, no tene miedu di e reproche di hende, ni desmayá pa kousa di nan insultonan. Amèn. Ok, dus kiko e pueblo konosé? Kiko nan konosé? Hustisia. Hustisia. Nan konosé Dios su lei, no ta bèrdat? Amèn. Ok. Dus e ora ei, e lei tambe, pero e problema ta nan konosé e lei, pero ki nan problema ta? Nan ta siegu. Dus nan no ta mira. Kòrda bon, lei a ta mustra nos, e ta hasi nos, e ta duna nos konosementu di piká, Pablo ta bisa. I Juan ta bisa, piká ta kibramentu di lei. Ta p'esei nos a kue awor i mustrando, paso e unguente di wowo ta konvensé di piká. Bo por mira, right? Bo por mira awor, e ta manera un lampi, e ta manera un lus. Bo por mira awor, pero si bo ta siegu, kon bo ta hasi mira ku bo ta den piká? Hm? Bo mir'é? Ta p'esei e unguente di wowo ta nesesario. Skucha bon awor. Anto e ta bisa e ora ei, nos ta bai sigui ku e otro teksto, nos kue tòg djis un ratu Romanos shete 12. Djis, djis p'e kòntèkst, Romanos shete 12. Samuel. Stinan, Romanos shete 12. Bo bai studia algu interesante awe meinta. Sigui share. Sigui share so nos un termina. Ok, 7:12. Nos tin nan? No, laat mi kue tok 7:7. Wak e ta bisa. Romano 7 vers 7. Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera, al kontrario lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei. To kiko e pueblo ta bisa nan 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 konosé? Boso ku konosé hustisia. Wak, un pueblo ku tin mi lei den su kurason. Dus nan tin konosementu souiso dikon, pasobra nan ta tin e arka di aliansa, den e arka di aliansa òf e arka di pakto tabata tin e lei. Moises a risibí e lei, el a baha fo'i dje seru kuné, dus nan ta tin konosementu dje lei. Pero e problema ta e lei awo ku ta mustra hende na piká, mustra hende na hustisia, nan tabata siegu pa kuné. Bo a mir'é? I hopi be nos ta bisa Revelashon 12, vèrs 17, Esaki, a, nos ta e pueblo di Dios, dikon pasobra nos ta wara e mandamentunan i tin e testimonio di Hesus? Sí, nos tin e den e arka wardá, pero e nos ta siegu pa kuné. Bo a mir'é? Tin, teniendo e lei, pero tòg siegu, e no ta sirbi di nada. Ta p'esei Hesus ta ofresé Laodisea kiko? E unguente di wowo pa kiko? Pa nos por mira, pa nos por diserní entre loke ta bon i loke ta malu. Kiko mas? E ta bisa yori den tur esaki, Salomon tabata manera Laodisea. E ta tin tur kos. A? Pero ki, ki, ki a pasa ku Laodisea? Dor ku Laodisea tabata tin un bon, laat me bisa, bon entrada, Laodisea tabata próspero, ok, nan tabata traha bálsamo, ok, nan tabata eksportá pa otro paisnan, ora bo kue Laodisea literal den su tempu, ok, dus eksportashon tabata, tabata tuma lugá. Anto nan ta bisa bo Laodisea, segun historia, Laodisea Ora ku a bin un temblor, e ta bisa bo, nan no ta tin mester di yudansa di niun otro hende pa fix e e lugá bèk, sino nan mes a drech'é bèk pasobra nan tabata ta tin bon plaka, nan tabata tin bon entrada. Dus nan no ta tin mester di nada, niun yudansa di niun hende, nan mes a drecha nan lugá bèk. Normalmente ora orkan dal un pais, e pais ta keda tur kibrá, otro paisnan ta bin yuda tòg, finansieramente òf manda hende bin, etcetera. Pero Laodisea no ta tin mester pasobra e ta bon pará, e no tin mester di nada. Dus den e sentido spiritual awor, e no tin mester di Hesus. Awor, Salomon, e ta riku, e ta bon pará, e no tin mester di nada. Eclesiastes 2, ocho te ku 12 ta mustra ku e Salomon tabata tin tur kos, pero el a bisa si, den den Eclesiastes 2 11, ku tur e kosnan aki ta kiko? Banidat, korementu tras di bientu, no tabata tin probecho Bou di sol. Imaginá bo un hòmber ku ta tin tur kos. Ami ku bo ku no ta riku, nos ta fri fri, un tiki sèn aki, un tiki sèn ayá, nos por paga nos konnan drai pasa e luna, pero Salomon ta gewoon basilá ta basilá chill, pasobra e tin pa parti. Right? Pero el a yega un kaminda ku el a mira ku tur loke e tin ta banidat. Kristu mes ta esun ke mester. Wak awo. Kòrda ku rei Salomon tabatin tur kos manera mi a bisa hoy, ke no tin mester di nada, ok? I e ta aplikabel pa Laodisea mesun kos, ok? Eklesiastes unu nuebe ta bisa nos ku kiko? Ku no tin nada nobo bou di sol. Dus loke a pasa ku Salomon ta loke lo pasa ku nos tambe awe ku òf komo Atventistanan di shete dia, e pueblo final di Dios. Wak awo. Nos ta bai lesa un sita akinan. E ta bisa, nè, si mi tin na papiamentu, si, ya, si mi tin na papiamentu. E ta bisa, miéntras Salomon a halsa e lei di Dios, skucha bon, miéntras Salomon a hasi kiko? Halsa e lei di Dios. Skibié riba bo pampel. Miéntras, e palabra miéntras, ok, terwijl, a, while na ingles, ok, miéntras. Anto ta bisa, e tabata halsa e lei di Dios, ken tabata ta kuné? Pregunta. Kontesta ta riba bo screen. Dios. Sandra bisa Dios. tabata kuné. Dus, kon e kos ta? Miéntras e ora ei. Dus ki nos ta mira akinan? Un kondishon. Ok? Kondishon. Dus si loke a pasa ku Salomon, pregunta e ora ei, lo sosodé ku nos i ta sosodiendo ku nos awe tambe, e pregunta ta si nos awe, siendo pueblo remanente di Dios, ok, no warda e lei di Dios, Dios ta ku nos? Ok, Sandra ta bisa no. Di ningun manera. Di ningun, Mientras sí. ku nos no warda e lei, Dios no ta ku nos. Ok. Di ningun manera. Di ningun manera. Ape, sí. Ya. Rumannan ta skucha? Sí. Ok. Sí, Sandra ta bisa no ta pasobra ta Salomon, no ta pasobra ta e pueblo, e Dios ta keda e mesun Dios. Tremendo. E ta bisa, I sabiduria a wòrdu duná na dje pa goberná riba Israel ku imparsialidat i miserikòrdia. Skucha bon. Na promé instante, segun ku rikesa i onor mundano a yega serka dje, esta Salomon, wak, den e promé instante kon el a keda? Humilde. I grandi tabata e alkanse di su influensia. Bo a ke? Entonces den e promé fase, manera nos a touch dos siman pasá, Salomon su salida tabata bon. Mesun kos ku iglesia, den su promé fase di nos iglesia adventista e tabata bon den su salida, e tabata e kabes i e no tabata e rabo. E tabata wòrdu yamá e pueblo di e buki, e hòmbernan i e muhernan di profesia. Si bo tin mester di un splikashon, bira bai seki adventistanan, pasobra nan konosé nan Beibel, ya, e hendenan aki ta otro. Bo mester di kos di salú, pasa seka nan, ok? E pueblo aki eigenlijk ta e pueblo, dus nan tabata rekonosé esei, ok? E pueblo tabata den su fase glorioso, manera Salomon. Pero e ta sigui bisa bo, Salomon a reina riba tur reino for di riu Eufrates te na e tera di e filisteonan i te na e frontera di Egipto. Kiko mas? E ta bisa e tabatin pas pa tur banda rònt di dje, i Huda i Israel tabata biba trankil, kada un bou di su mata di wendrùif i bou di su palu di figu, tur e dianan di Sálomon. Ok, e vèrsonan tin nan, bo por, bo por, bo por lesa nan despues, pero e bottom line ta, tanten, miéntras Sálomon a hasi e lei di shelu, a halsa e lei di shelu, Dios Tabata kuné kondishon. Ok, pero wak abo. E ta bisa asina aki, e ta bisa asina aki, wak. Salomon tabata si risibí sabiduria, skucha bon awe, e tabata risibí sabiduria impartí, e tabata kana den e kaminda di Dios i tene na Dios su mandamentunan, dor di eksaltá òf eksalsá e lei di Dios. Pues, si e hasi kontrali, E por ta sabí? So kora bon, tanten ke ta kana kora bon. Den Salmo 119, e ta bisa, e salmista ta bisa, Bo lei ta, ta, ta simi sabí. E ta duna sabiduria. E bo mandamentunan mi ta meditá riba dje di dia i anochi. E ta, e ta, e ta duna sabiduria. Pero si Salomon stòp òf wijk af for di e lei, bo ta kere e por ta sabí mas? No ta sabí. No. Juist, e ta perde. Sí, juist. E ta perde sabiduria. So, so segun que ta cana cu Dios, Dios ta imparti sabiduria. E ta duna, e ta duna. Pero ora bo wake af, e ora bo ta perde, bo ta perde, bo ta perde. Ok? Dus, anto wak e ta bisa bo. E ta bisa den den Salmo 110, sorry, Salmo 111, versíkulo 10 i Salmo 112, vers 1 te ku 2, E temor di Señor ta kiko? Prinsipio di sabiduria. Dus tanten ku e ta teme Dios, e tin e sabiduria. E ta kana den sabiduria, manera Santu bisa. Dus, bo tin ku keda den dje I abo, ku men e den bo i abo den dje, pa bo por risibí e sabiduria ku ta bin eigenlik di dje so. Ok? Ta seka Dios nos ta haña sabiduria. Ok, wak awo. Yei, ora bo kanta obedensia manera Sandra ta bisa. Ok, dus kiko, sí, kiko e, na offline pone asinki. Kiko e mester tabata tin semper su dilanti? Laat mi pone asinki. De, Deuteronomio 17. Laat nos skohe rapidamente. Deuteronomio 17. Nos a bai yega den awanan profundo un beki, dus kuminsá hala fa mara. Nos e boto ta bai drenta den poko tempestat aki. Revelashon 17, versíkulo 18 te ku 20. Tur ruman ku tin e kaba, Deuteronomio 17, 18 te ku 20. Ok, kiko e mester tabatin semper su dilanti? Niun hende? Ok, ta lesa. Deuteronomio 17, 18 te ku 20 ta bisa, Awor lo sosodé ku ora e sinta riba trono di su reino, e mester skirbi pa su mes un kopia di e lei aki riba un ròl den presensia di e saserdotenan levita. I e mester tin esaki huntu kuné i e mester les'é kuantu? Un dia so? No, tur e dianan di su bida, pa e siña teme Señor su Dios dor di pèrkurá di kumpli ku tur e palabranan di e lei i di e statutonan aki. Wak awor, versíkulo 20, Pa su kurason no wòrdu halsá riba su paisanonan i pa e no bira bai for di e mandamentunan, ni na man drechi ni na man robes, pa e ku su yu hòmber sigui biba hopi tempu den su reino meimei di Israel. Kemey e ora ei e rei aki, òf tur rei, òf tur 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 lider mester ta konsagrá, den otro palabra, sofer bo ta meditá riba e lei, kana segun e lei, bo ta den obedensia, dus e palabra di Dios, manera manera e salmista bisa, Bo palabra mi a warda den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Dus e lider òf esun ku ta dirigí no ta supos di kana òf biba òf práktika piká. E tin ku ta un hende kon konsagrá pa por dirigí su su pais, pa por dirigí Dios su pueblo. Ta p'esei Beibel ta bisa nos a agradá Dios ora ku Salomon a pidi kiko? Sabiduria. Nan a mir'é? Tremendo ku aki ta. Wak awor, wak ta bin. E ta bisa, pero despues, e ta bisa bo, sigui bisa bo den patriarkas, sí, i reinan, e ta bisa, i profetanan, e ta bisa, pero despues di un mainta di gran promesa su bida a wòrdu skuresí pa apostasia. E ta bisa e meun Salomon aki, ku tabata kana un tempu masha bon ku Dios. E ta bisa historia ta registrá e echo melankóliko ku esnan ku a wòrdu yamá Jededías, stimá di Señor. E ta bisa esun ku a wòrdu onrá pa Dios ku señalnan di fabor divino asina remarkabel ku sabiduria i rektitut a gana p'e, Fama mundial, esun ku a hiba otronan pa atribuí onor na Israel di Jehová, a bira for di adorashon di Jehová, skucha bon, pa buig pa ídolonan di paganonan. Wak! Awor ku ta bai sinta, mi ruman stimá, lo bo puntra bo mes awe, Kon por ta ku un rei ku a mira asina tantu kos ku Dios a hasi, a eksperensiá Dios den karni propio, a mira e prosperidat di Israel i mira kon Dios tabata kuné, e testimonio trai testimonio, ok, Salomon lo konta bo testimonio tur dia, tur ora, sin por stòp, ah, sermonnan di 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 testimonio, pero tòg el a yega asina leu di buig pa ídolonan pagano. Awor mi pregunta ta, mi rumannan stimá, e buigmentu pa ídolo ta algu ku ta sosodé de la noche para mayana? No. Ok. Mi a tende no, Sandra tambe di no. Ok, tremendo. Promé Reinan, ban ku mi. Promé Reinan 11. Ban swak te kiko a sosodé ku e rei di Israel aki. Ok, nos tin nan, Promé Reinan 11, versíkulo 4. Wak ke ta bisa. Pasobra a sosodé ku ora Salomon a bira bieu, Skucha bon, su esposanan a hasi su kiko? Kurason desviá. Pero nos a resa den Deuteronomio 17 ku kurason mester tin kiko den dje p'e no desviá konstantemente, ke tin ku meditá riba dje. E Palabra di Dios, Dios su lei, un ta bira su statutonan, p'e no desviá, pa su kurason no alsa. Pero aki nos ta mira e salmoista ta bisa, Bo palabra mi a warda den mi kurason, pa mi no peka kontra bo. Dus, algu a sosodé ku Salomon ku e palabra no a keda wardá den su kurason. Anto esei a pone finalmente, versíkulo 4, a sosodé ku ora Sálomon a bira bieu, su esposanan a hasi su kurason desviá pa sigui tras di otro diosnan. I su kurason no tabata kompletamente kon? Dediká na Dios. Bo wak, bo wak kiko awor? Su, su kiko? Su kurason no tabata kompletamente dediká na Dios. Ke men e ora ei, E tabata dediká sí pa un parti, pero e no tabata ta kompletamente dediká. Ke men di otro palabra, e ora ei enemigu ta haña chèns di drenta. Kua un di e engañonan dje enemigu ta, i el a el a kue mayoria di nos Den dje ta ku bo por entregá si bo por bin iglesia, bo por studia bo lès di sabaskol, bo por skucha un predikashi, i bo por dun mei den evangelismo, hasi tur kos ku bo ke hasi, pero no dediká kompletamente na Dios. Ah, djis warda un pida, hè? Ah, manera tin hende bisa, Hòmber, mi por hasi kòki, pero esaki sí mi no por laga. Mi ta sigui Dios si, pero esaki si ainda no, Dios ta comprende of esaki si no, ainda no, of despues si, pero e punto ta, bo tin un buraco, bo tin un porta bri pa e enemigo por drenta. Anto laña bisa bo si e enemigo drenta y e lo drenta y e ta den, paso e si, si. Sí, manera Sandy bisa bo nomber sa bo nomber bo pasa den wisio sal sí sal Samuel a haña chance di canta net awo. Ok, laña bin bek riba e kos. Ki mi ta bisa hoy? Sí, dus e kurason, juist, e kurason no dediká kompleto. Samuel, bo ta canta un beki, bo ta canta un beki. Bo? Sí. Ke men di otro palabra, si e curason no ta dedica completo, e ora ei enemigo souiso ta drenta i el a drenta. Ok, so e ta tuma, e enemigo no ta pasa niun chens por alto. Beki nos ta bai mir'é. E no ta, e ta tuma, wak, si Dios no ta completo, Dios no ta ei. Pa misericordia Dios ta move den bida di nos, misericordia. Pero e ke drenta, e tin fo ta bati. Right? So tin be, Dios ta hasi dos ko pa nos, nos ta kere ku nos ta bon ku Dios. Paso Dios a obra sierto kos pa nos. Ah, pero un be ku nos ta bai mire, Dios a move ku Salomon, siendo ku Salomon tabata den piká. Pero pa misericordia Dios a hacié pa por a hib'é na arepentimentu. Right? Anto hopi bes nos ta confundí e amor di Dios cu e forma cu Dios ke e husticia di Dios. No, e ta cana huntu. Wak awo. Dus dor cu su su curason no tabata dedicá completo na na Dios, wak ke ta bisa, versiculo 5, Paso Salomon a sigui tras di As Toret, e diosa di e sidonianan, i tras di Milkom, e ídolo abominabel di e amonitanan. I Sálomon a hasi loke tabata malu den bista di señor, i no tabata sigui señor kompletamente manera su tata David a hasi. Kemela el a desviá kompleto, mi ruman stimá. Pero awor, tin ruman ku por lesa versíkulo un te ku tres? Salomon a pensa. Samuel. Pero man ku por lese, versíkulo 1 te ku 3. Un Reinan 11. Kiko a pone Salomon perde e unguente di wowo aki? Kiko a pone? Dale Kua te. Steven, dale Steven. Sí. Bon, dale. Um, un Reinan 11? Sí, versíkulo 1 te ku 3. Ba nos, ba, pa nos por wak Ok. kiko a pone Salomon perde unguente di wowo. Ok. Awor rei Salomon tabata stima hopi muhé stranhero fuera di e yu muhé di Fárao, muhénan di Moab, Amon, Edom, Sidon i muhénan heteo. For di e nashonnan di kualnan señor a bisa e yunan di Israel, Boso no mester a emparentá ku nan, ni nan no mester emparentá ku boso, pasobra siguramente nan lo hasi boso kurason desviá pa sigui tras di nan diosnan. Salomon a tene duru na esakinan den amor, i e tabatin 700 esposa, prensnan, no, prinsesnan i 300 konkubina, i su esposanan a hasi su kurason desviá. Hey, ke men di otro palabra kiko den den un short kiko pone desviá? E muhernan tòg? Juist. Tur e sí. Juist, ke men mane Salomo Sandra ta bisa, tur e muhernan ku no tabata di e pueblo di Dios, te no mester a emparentá ku nan. Oké, Promé Reinan 3, versíkulo 1. Ban wak kiko mas a buta atrobe, eigenlijk e mes ko, pero nos ta djis konfirm'é atrobe. E ta bisa, Promé Reinan 3, 1, Anto Sálomon a sera un aliansa di matrimonio ku Fárao. Ku ken el a sera e aliansa? Ku Fárao. Ken Fárao tabata ta? E versíkulo ta bisa, Rei di Egipto. I a tuma Fárao su yu muhé i a hib'é na e stat di David te dia ku el a kaba di traha su mes kas i e kas di señor i e muraya rònt di Herúsalèm. Ke men wak, tanten ku e tabata traha e kas di señor, di kual tabata e tèmpel di mas bunita ku tabata tin, pero tanten ku e tabata traha este promé tèmpel, tanten ku e tabata trah'é, e tabata tin un aliansa di matrimonio ku ken? E yu di Fárao. Pero e tèmpel ta birando bunita. E tèmpel ta kresiendo, e ta kedando kla, i Dios ta manifestá den e tèmpel, pero terwijl tanten ku e tabatin un aliansa ku Fárao. Bo a mira e loke mi ta bisa hoy? Dus tin un tin be Dios ta permití e kosnan bai, no ke ta eens, pero ta permití nan bai, anto tanten ke ta permití e ta deal ke kurasonnan, e ta manda reprenshon, e ta manda mensahero, e ta e mes ta komuniká tur manera pa bo por bin bei. Bo a mir'é? Pero no ku Dios ta eens ku e kos, pero e ke pa bo bin bei. E ke pa ami bin bei. E ke pa su pueblo, e ke Amén. pa su lidernan bin bei. Asina mi a bisa, Amén. no konfundí e amor di Dios ku loke nos ku obedensia Asina òf ku hustisia. A mir'é? Oké, wak awor, nos un kaba, awor e kos ta bai sinta. E ta bisa, Lei wak, lei wak, unda mi a keda aki. Lei wak, lei wak, lei wak, lei wak. Mi bula pida no. Lei wak, si mi ta tin un sita. Lei wak, spera, djis permití mi. Ya, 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 mi e sita. Mi e sita, mi e sita. Ok, a te sita aki. E ta bisa den en konekshon ku e instrukshon aki, Señor a atvertí partikularmente, nos ta rezando patriarkas i profeta ke Dubai, en konekshon ku e instrukshon aki Señor a atvertir partikularmente esun ku por a wòrdu ungí komo rei pa e no. multipliká esposanan pa su mes, pa su kurason no desviá, ni e no mester multipliká grandemente plata i oro pa su mes. Deuteronomio diesshete, diesshete. Ke men? Kiko Dios a atvertí? El a atvirtié, el a bis'é. Bo a mira ku Dios no ta keda ketu? E ta atvertí, mi ruman stimá. Wak awor. Awor ku ta bai sinta, pasobra nos ta bai wak algu mas importante. Wak e ta bisa, Salomon tabata ta konosí ku e spiertamentunan aki. Ki Salomon tabata ta? Konosí. Kaba e no tabata ignorante, e sa bon bon ke ta bezig kuné. Ok? E ta bisa pa un tempu el a hasi kaso di nan spiritu di profesia, e ta bisa. Su deseo di mas grandi tabata pa biba i goberná di akuerdo ku e statutonan duná na Sinaí, e lei. E ta bisa su manera di dirigí e asuntunan di e Reino tabata den kontraste impreshonante ku e kustumbernan di e nashon di su tempu. Bo mira ei? So e pueblo di Dios no ta drai konforme mundu, right? Pero e ta bisa nashonnan ku no tabata tin, ku no tabata teme Dios i kende nan gobernantenan tabata trapá bou di pia su lei santu. Ma mira dus, e tabata marka un kontraste entre e pueblo di Dios, skucha bon, i e e pagano, pueblonan, e nashonnan rondó i nan. Dios ta tin un mark contrast, un kontraste, bo wou bo ta mira e djaleu, e pueblo ta lus, e sobrá ta skuridat. Nan no, pasobra nan no por uni huntu. Anto ta tin un tempu ku Salomon a mantené esaki bon. El a kana bon den bista di Dios, e no a meskla ku e nashonnan rondó di dje. Wak awor. Anto awor ta bisa, laga, laga, ya. Sí, ok. Dus Salomon tabata kai, tabata sa, pero wak awor, mi ruman stima. Satanas a drumi studia e rei aki. Ki Satanas a hasi, rumannan? Papia ku mi. El a drumi studia e rei. Ok, promé Pedro, ban ku mi, kapítulo 5, sta na di en ta drumi dan trata keda. Ok, na modo di bisa, eh, na modo, manera nos ta bisa na bon, na na papiamentu. Ok, nos tin nan promé 5, promé Pedro 5, 8. Tin ruman ku ke lese? Pero nos ta bai wak kiko aki nèt nèt. Promé Pedro 5, 8. Enemigu a sluip e hòmber aki. E lider aki ta su target. Ok? Nos ta bai wak un beki dikon e ta target, Salomon tabata un target dje enemigu. Ok, pero kòrda bon, tanten ke tabata kana den obedensia, ken tabata kuné? Dios tabata kuné. Dios. Ok, promé Pedro 5, 8. Ke E ta ta bisa? bisa, Sea sobrio, sea alerta. Boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Ok, buskando ken. Anto den e kaso aki, e ken ei ta Salomon. Ha, e Salomon e tabata wak p'e devorá. Dikon? Pasobra si e haña Salomon, ken mas e ta haña? Henter e pueblo. Right? So bo tin ku tumba e kabes pa bo haña e kurpa. Right? Bo no ta tumba e kurpa, so e kabes ta stroba bo. Dus bo tin ku tumba e kabes pa bo haña e kurpa. Ok? Si bo, si e kabes ta malu, kiko Isaías ta bisa? Si e kabes ta malu, Henter e kurpa ta malu, dus e tin ku hasi e kabes malu. Anto e kurpa outomatis ta bira malu. Ta p'esei e spiritu di profesia ta bisa, Satan is in the headquarters of our faith. Unda Satan ta? Den e headquarters, den e e e e ofisina prinsipal di nos fe, den nos organisashon, ei den diabel a drenta sinta. Right? Anke nos por ning'é, nos por bisa ki nos ke, pero esei ta e bèrdat. Hermano White ta bis'é, Beibel ta bis'é, nos no por ning'é, diabel ta sintá den e konferensia general. No mir'é? Ok. Esei ta e realidat, ruman. Esei nos no por bèk fo'i dje pasobra e ta skibí. Ok. I nos ta mir'é. Anto e ta bisa ki nan wak awo. Dus, diabel a drumi wak e hòmber aki. Anto wak e ta bis'é. Den buska pa fortalesé su relashonnan ku e reinonan poderoso ku tabata situá den parti sùit di Israel. Ken e tabata wak? Relashonnan ku ken? Ku e ku reinonan poderoso ku tabata keda banda di Israel. Wak awor, Salomon a aventurá riba tereno prohibí. Laat mi resé na ingles, Solomon ventured upon forbidden ground. Kua tabata e tereno prohibí? Hermano bai ta bisa, Satanas tabata sa e resultadonan. Kiko Satanas sa? E resultadonan ku lo asistí na obedensia. Dus tanten, atrobe, nos a les'é, tanten ku e ta kana ku Dios, den e lei di Dios, Dios tabata kuné. Dus dus Satanas a drumi wara, e ta bisa, Oké, kon mi ta hasi kita e hòmber aki fo'i Dios? Bo sa wak, si mi desviá e hòmber aki fo'i Dios, anto mi por drenta. Ma mir'é, ta menko ku Moises, ora el a buta e pueblo, eksitá e pueblo na rabia, Moises a dal e baranka dos be, anto e ora ei el a bin claim den e buki di Hudas, el a bin claim e kurpa di Moises, e di ta di mi. Dikon? Pasobra el a hasié desviá, anto desviashon ta nifiká e por drenta. Pero danki Moises a repentí i kombertí bèk di nobo, Dios a pordoné pa miserikòrdia, Hesus a wòrdu bisa, E ta di mi. El a reprendé, Señor reprendé bo. A, mi Señor reprendé bo. Anto el a reprendé Satanas, so Moises ta di mi. Ok? Pero awor bin bèk. Dus diabel sa si e hasi bo desviá e por drenta. Ok, dus el a studia e sa. Anto e ta bisa durante e promé añanan di Sálomon su reinado, añanan glorioso pa motibu di sabiduria, benefisionan i e rektitut di e rei. E no por a drenta. Ah, Satanas a dal un rònchi, ke tu bai afó? Wak ki, pero e no por drenta. Pero e ta bisa el a buska, skucha bon awor, Satanas a buska, e parti hel, el a buska pa trese influensianan ku insidiosamente lo a mina Salomon su fieldat, bo a ke? Na prinsipio i pon'é separá for di Dios. Mm, nos a mira esi, ku e enemigu tabata tin éksito den esfuerso aki. No sa for di e registro, e ta bisa akinan di Promé Rei tres unu, Salomon a sera amistat ku ken? Ku ken el a sera amistat? Ku Fárao, rei di Egipto, i a tuma e yu muhé di Fárao i a hib'é den e stat di David. Imaginá bo! Ken a wak? Awe, ki nos ta bisa awe? Ai no, ta evangelismo. No, nos nos ta hasi koki pa nos por gana alma. Sí, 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 laga nos uni ku sierto kosnan òf tin hende bisa, oke, nos ta bai kanta ku manera laatste mi a mira na, koi mi koi? Na Den Haag ora ku pastor Curtis a bini for di Kòrsou, akinan ta tin grupo di hendenan ku ta ku ta ku ta kanta. Dus algun religionnan a join huntu. Ok, anto ta tin algun rumannan di nos iglesia tambe enanan, nan a join huntu den kanto ayanan na un gebouw ayanan na Den Haag. Anto ki ta pasa mi rumannan stima? Esaki no ta critica riba e hende, pero e realidad e ta. E e e asuntu ta ku nan ta bisa nos ta hacié pa gana alma. Ah, nos ta hacié pa, si segun nan ta bin banda di nos, nos ta duna nan e mensahe tres sanger. Hm? Ta mesun kos e medalia di oro ku un di e presidentenan di libertat religioso ku tabata te e promé ku ku Ganun di Job na aki, mi ta kòrda si ta Bart Beach òf ta un ku ta te e promé kuné, kon tal a regala e papa un medaya di oro. Ok, anto E un tata banda di ta tin Ted Wilson. Ok. Anto un banda ta tin e dies mandamentunan riba dje, kiko nan ei? Anto e di esei ta pa tòg duna e e papa pa e por basá un forma di evangelisá pa e ora ei e por yega na konosé e sabat. Bo ta kere e papa no sa dje sabat? E sa. Yo no ta hende kenso e bèrdat ei fo, e bèrdat ta den su bei. Nan tur sa, tur hende sa e kon ei. Ok? Anto ki ta pasa? E esküs pa evangelisá. òf pa supuestamente gana e alma ei pa Dios, Salomon a bin ku e mesun esküs. A mir'é? Pero pa diabel sí esei ta oportunidat, pasobra e muhé ei, e yu muhé di Fárao ei, e aliansa ku el a sera ei, Promé Reinan tres a bisa nos, versíkulo unu, e aliansa ei diabel sa ku ta esei ta su entrada. Ke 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 drenta e relashon ei, ke muhé ku no ta israelita ei, diabel ta drenta mesora su tras. Wak awor. E ta bisa e ora ei, laga mi wak kua ma kue. Sí. Anto e ora ei ta bisa sinki, wak. Salomon mes a bisa despues, nos ta kòrda Proverbio dieskuater diesdos, ke ta bisa, tin un kaminda ta kon parse règt den bista di hende, ma su final ta kaminda di morto. Dus ta parse ku bo ta bai gana un alma. Right? Pero e alma ei si, si, wak, e, e, e hende fo bo no por gan'é den su ko. E hende tin ku bin sega bo. Right? No abo sera aliansa kuné, e tin ku bin pa sera aliansa ku bo Dios. Wak abo. Pasobra di otro manera e ta gana bo. Wak. Kiko el a pensa manera hopi di nos awendia? Wak, nos lesa e sita. E ta bisa ki nan, e ta bisa for di un punto, Patriarcas y Profetas, pagina 53, paragraf dos, for di un punto di bista humano, skucha bon, for di un punto di bista humano, no celestial, humano, Proverbio dieskuater diesdos, e kaminda ku ta parse règt den bista di hende. Wak awor, e matrimonio aki, ounke kontrali na e siñansanan di e lei di Dios, ke ta ta? Un matrimonio kontrali. Anto di bisa a parse, wak e, parse di resultá un bendishon. A mira, ah, e muhé ta, ah, e tambe ta warda sabat awor. Ah, e, mi ta kòrda un bia, mi ta, mi a konosé un muchu muhé, anto e ta masha leuk mes, masha leuk mes ke konai, bo sa, tur kos leuk. Anto un dia e di ku mi sinki, ya, mi a bis'é ke ta mas ku amigu, eh, mas ku amigu, mi a bis'é ku e no ta posibel. E di ku mi dikon mi ta bo ta ña mi maos of kiko mi di no mi ta ña bo bon bon e di dikon dus di dikon bo ta bisa mi no bo nos por keda amigu so mi a bis'é mi di ku ne tende pa kuminsá bo sa ku mi ta kristian anto abo no ta Anto e koe no ta bai, dus mi no ta nin purb'é. Pero e di, ai no, pero no worry, mi ta stroba bo sirbi bo Dios, bo bai bo iglesia, bo konan. Ya, mi di kuné, e no ta bai. Right? Anto, mi di kuné, lo mi ta deseá pa bo ta kristian. Anyway, kon tal, mi a bai iglesia kuné do tre bianan. Anto un bia, e di ku mi sinki, mi ta bai boutisá. Mi di kuné, Sí. E di ku mi, Sí. E di ku mi, Bo no ta kontentu? Mi ta bai pidi pa mi wòrdu boutisá. Mi di kuné, Lo mi ta kontentu si e si lokual ku bo ta bisa ta di kurason. Pasobra mi di kuné, Bo no tin hasié pa mi no, tin hasié pa bo mes. Si bo hasié pa bo mes e ta okey. Pasobra el a keda ketu, no bisa mi nada, ma nunka mas el a bisa mi nada djikoi. Pasobra anto Anyway, na mi laga sobra parti keda afó, pasobra ta un historia largu. Uiteindelijk m'a mustr'ele ku e kos no ta bai. Dus nos ta keda kon bon ku otro, pero te nan, anto laat mi ku e pidi aki tòg. Anto m'a bis'é un dia, mi di kuné, ora ku abo ta den fiesta, ami ta na kas. Ora bo ta den fiesta, ami ta bai iglesia. E no ta bai. Anto un dia anochi, mi ta den kamber ayenanan na Sentiago, na Pietermaai, ku nos ta biba. Anto mi ta den kamber, mi ta tende un kos ta kai riba dak. Mi si, bon, ta ken ta tira piedra riba dak? Ta ta bon lat. Oye, mi ta den kamber, asina mi a sali bai den sala, loke mi a mira eyfo, mi a habri bentana, mi sali esaki dje, mi a habri bentana so, Anto e di ku mi, E ke bin paden. Mi ku ne bin paden awor anochi aki. E di ku mi, si, e ke bin paden. Pero e tabata fuma. El a kaba di sali un fiesta, anto e ta fuma. Mi ku ne, anto ora mi a bis'é, mi di ku ne, bo ta mira dikon e kon no por bai? So, abo ta, bo ta bezig ku un otro ko. Awor bo ta fuma, anto bo ta bin. tira piedra den mi dak tambe pa mi sali. Ke men pa bo mira mi ruman stimá, e kos no ta bai. Mi di kuné bo ta leuk ku tur kos, nos ta pasa leuk ku tur kos, pero e no ta bai. A mir'é? Nos por fors'é bai, ma e no ta bai. Anto Dios a mustra su pueblo, mi ruman stimá, e koki. A mir'é? Dus e ta parse un bendishon, pero su final ta resultá kiko? Un maldishon, piedra riba dak. A fuma riba bo. Anto abo ta den bo Bijbel ku muhé ku ku ta tira pie riba dak. Kon ta bai, mi ruman? E Wak ta, awor. e ta bai. E ta bai, e ta bai, e E ta ta bai. bai. Hopi, wak, hopi be nos ke forse kon, mi ruman. Ai, e gai ta leuk, of e muchu me ta leuk. En bèrdat e muchu be, wak, nos ta pasa masha leuk ku otro. Rai kombersá, hari, kiko, nos ta sali. Pero t'ei nan, amigu. Pero hopi bes nos bisa, no, e ko ta leuk, bo ke fors'é bai. Pero Dios a bisa un ko, stick to the word. Ah, keda n'e palabra di Dios, no bin ku nada so Dios a bis'é, Dios sa. Nos a mir'é? Awe hopi hende ta den problema, hopi, hopi, hopi hende kasa den e ko'i. Problema grandi awe. Wak awo. Awor Salomon, gai sabí, bon sabí, a kometé un barbaridat asina. Wak awor. Pasobra Salomon su esposa pagano a kombertí i a uni kuné den adorashon di e Dios berdadero. Wak e. Segun Salomon el a gan'é. Pero wak awor. Kòrda bon, Diabel tabata lur Salomon kaba. Te men wak, e enemigu, ora e kuminsá, e ta manda un hende den bo bida masha bunita men. Tu kos ta kuken ei. Una be ke haña bo, bo bida ta bira un fièrnu. Wak awor. Pero den forma un aliansa ku nashon pagano i seya e pakto dor di matrimonio ku un prinses idólatra, Sálomon a deskonsiderá e provishon sabí ku Dios a hasi pa mantené e puresa di ken? Sálomon so? Ke ta bisa nan? Puresa di ken? Pregunta mi ruman, les'é, les'é, puresa di ken e mester a mantené? Su pueblo. Dje pueblo. Ke men si si e tumba e kabes, e ta tumba e pueblo. Ma mira eso, hopi hende bisa bo si awendia no, pero no wòri kiko nan ta hasi, kiko ta, wak, loke nan ta hasi ta afektá e kurpa mi ruman. Loke lidernan grandi hasi, e ta afektá e kurpa, kon ku bo bòlte, e ta afekt'é. Anto ta bisa ki nan, e speransa ku su kasá, kiko ta bisa? E speransa ku su kasá egipsio, a, por a kombertí tabata djis kiko? Ki ki spiritu profesia ta bisa? E tabata djis un esküs débil pa e piká. Un te ko'i hopi bia nos ta hasi, mi rumannan. Un te ko'i. Nos ke bin ku un ko pa hasi e ko tòg ku nos ke hasi. Nos ke fors'é hink'é den otro pa e ko parse bon, pero Dios su palabra ta sí i amèn. Obedesé punt, no puntra, te koke te ko, ami ta Dios, ami ta bo Kreador, mi sa kiko ta bon, mi sa kiko ta malu. No disku, bo ta kòrda ke Dios a bisa Jòb? Unda bo ta ta ora ku m'a krea? Unda bo ta ta? Papia ku mi. Jòb a keda ketu. So ta ketu bo di un keda, so ta ketu bo di un keda dilanti Dios, mi ruman. Anto Salomon ta sa e Amen. kos. Bon bon e ta sa. Ki Wak, mi, awe, sí, ki awe mi nos, di e plataforma tin? ablief? Ki mi di e plataforma dje mundu ki tin? Awel sí, ami sa, e sa, e tampoko no ta sa. Kamente ku Dios bo ta deal, i Dios a bisa no sera, skucha bon, no sera aliansa ku e reinonan rondó di bosan. No, no ser'é mes. Right? No pa gana nan tampoko. No ta no. Wak ke ta bisa bo. Awe nos ta hasi e meskos ku Salomon. Djis pa uni ku e kosnan di mundu, pa apseptá e kosnan aki den nos iglesia, nos ta bisa ta pa gana alma. Pues, loke Salomon a hasi, e pueblo di Dios ta hasi meskos awe, no tin diferensia. Wak ke ta bisa? Ke tu bai, me un kapítulo. Di Patriarcas i Profeta Ellen G. White a skibié, i no ta Steven. Wak e ta bisa, Pa un tempu Dios su miserikòrdia kompasivo, skucha bon, a anulá e eror teribel aki. Bo a mira kon Dios su amor ta? Ta parse ku nos ta siendo bon, pero e maldishon ta eiden. E reina a kuminsá warda Sabat, el a kuminsá kanta Kantiga 633, duna testimonio, a, pero ta diabel ta den dje. E enemigu ta drumi, ta drumi, despues ta harma riba bo di anochi. A mira, e ta manera e, e, e dos yunan di Jacob. Kina a bisa e, e hòmbernan ora ku nan a, a, a verkracht Dina? Kua ta e plan ku nan a bin kuné? Nan di, Mes- ok, nos, a? Mester a Sirkunsidá. bai sir, sí. Juist. Anto ki ora, anto ke pasa? Ora ku e hòmbernan ta drumí, den nan doló, anto ke el a hasi? Drenta mata tur. Así Sí. ta diabel. E ta kuminsá bon bon ku bo. Ah, e muhé ta bon, e ta kanta himno 633, e ta duna testimonio, ate a gana un alma. Ah, bo ta, bo ta kere masha ko, pero diabel ta ei den ta kushiná. E ko ta kushiná? E tutu, e ta bezig ta bòbel ei den. Ah, wak e ta, wak awor. Pa un tempu Dios su miserikòrdia kompasivo a anulá eror teribel aki i rei, pa medio di un kurso sabí, por a kontrolá por lo ménos den un gran medida e forsanan malbado ku su imprudensia a pone den operashon. Pero, Sálomon a kuminsá, wak e bo ta kòrda tiki tiki, no sa kue e parti, tiki tiki, a, pero Sálomon a kuminsá pèrdè for di bista e fuente di su poder i gloria. Segun Sí, pero e no escucha bo. Bo ta leu, bo ta leu. Sigu. Eh? Sí, Samson. Sí. Tambe, tiki tiki. Sí. Mm. Juist, e forsa ta den Dios. Wak e ta bisa, Segun ku e inklinashon a haña e asendensia riba rason, konfiansa den su mes a oumentá i el a buska pa realisá e propósito di Señor na su mes manera. El a razoná ku e aliansa polítiko i komersial, skucha, lami lami hasi pregunta awe, Den nos iglesia awe tin aliansa polítiko i komersial? Wow, sí. Sigur, sigur. Ok. Ke men e ora ei, Ku nos Dios ta di ta den, basta. nos, ke men e ora ei ta nifiká ku nos a sera un aliansa ku Fárao. No ta bèrdat? Ok, wak awo. Anto nos ke tu bai tin hende ta bisa bo keda ketu, ta profesia, Dios ta na kòntròl. Dios ta na kòntròl di e rei, reino di Israel. Pero si Satanas ta ta aiden, si, pa tumb'é. Kebei nos tin ku para ketu, mi rumannan stimá, skucha e atvertensia di Dios i no bin ku esküs ku Dios ta na kòntròl. Si e ta na kòntròl, pero Satanas tambe ta aiden. Na mir'é, e leon t'ei den. Anto e leon a bin pa hòrta, mata, destruí. Dus nos no por keda ketu i laga e leon ta hòrta, ta mata, ta destruí, djis paso a no ta profesia. A no ta e pueblo di Dios. A no Dios me e boto ta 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 a e Dios mes ta atendé. Lag'é. Anto despues nan ta kue Salomon, tene mi Salomon. Tin hende ta bira man bisa bo, Ey, bo ta kòrda e historia di Saul ku David? Ku David me di e no ta e no ta mishi ku e ungí di Dios, ke men awe no mishi ku e ungínan di Dios. Mi rumannan, e ladron a bin pa hòrta, el a bin pa mata, el a bin pa destruí. Nos tin ku papia, nos tin ku abri nos boka papia. i protestá kontra e aliansa polítiko i komersial ku ta den e nashon di e den e pueblo di Dios. Ruman, Mir'é? kòrda Eli ku su yunan, e? Sí. Profeta Eli. Sí. Ta e e e wak, e e pe e tur e tekstonan ku e rumannan ta kue pa mustra pa keda ketu, pa silensiá e bos dje protesta, Ta táktikanan dje enemigu e ta. P'e enemigu por hasi i deshasí man'é ke. Na mir'é? Awor si e leon ta huntu ku bo, bo ta keda kuné? E leon m'a mir'é. Awor bo ta keda huntu kuné? No, lag'é. Boso ta e pueblo di Dios. Ah, ta e pueblo di Dios. Sí, Ah, lag'é ta no. kore Lag'é. limpi bai. Lag'é habraká devorá tur e rumannan numa, boso ta e pueblo di Dios. Dios mes ta na kòntròl. Ta esei? No. Ta p'esei e ta bisa nos awe, ta spièrta nos ku Salomon, kon Salomon a a ke a pasa kuné, i e ta mustra nos ki ta bai pasa ku nos tambe, ki ta pasando. Wak awo. E ta bisa e ora ei rònt lo a hiba, p'esei mi ta deseá, a share e e e tema aki ku ku e pastornan ku mi tin den mi app, a share ku lidernan di iglesia ku mi tin den mi app, pasobra hopi be mi ta bisa rumannan, wak, nos ta presentá e mensahenan aki di dia kla. Nos no ta skonde trese mensahe pa sinku seis hende papia kuchi kuchi trai kortina, no, e mensahe ta bai dirèkt. A mir'é? E ta bai, e ta wòrdu di share tur kaminda, paso e deseo di nos kurason ta pa nos por alkansá bida eterno. Right? Esun ku ke mir'é ku ta pa kontra iglesia nos ta papia, esei tin mag di mir'é asini. Pero Dios a manda profetanan, el a manda Juan, el a manda Elias, el a manda tur esakinan pa amor pa su pueblo. Right? Dus ta p'esei e mensahe ta bai stret i dirèkt awe. I kòrda share pa mi rumannan stimá pastor, pasobra nos sabi awe ku ta nan tin ku dirigí e pue e iglesianan, i si nan mes ta manera Salomon, anto ora e iglesia tambe no tin direkshon. Enton ta bisa el el a rasoná Sí, nan a pèrdè frena, juist. E ras, el a rasoná ku aliansa polítiko i komersial ku e nashonnan rònt lo a hiba e nashonnan aki na konosementu di e Dios berdadero. A mir'é? El a drenta den un aliansa impuru ku nashon tras di nashon. Hopi bia e aliansa aki tabata wòrdu seyá dor di matrimonionan ku prensnan pagano. E mandamentunan di Jehová a ser poné un banda, lógikamente, pa e kustumbernan di e pueblonan rònt di wak. No ta eksistí, p'esei Hesus a bisa, lus ku skuridat no por uni. No ta eksistí, mi rumannan stimá, ku nos ta keda kana den e mandamentu di Dios si nos ta uni ku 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 otro ke otro aliansa ku otro hende ku no ta dje pueblo di Dios. No ta eksistí. Nan ta trèk bo. No ta abo ta bai trèk nan. Nan ta trèk bo. Ok? Wak e ta sigui bisa, Salomon a engañá su mes ku sabiduria i poder di su ehèmpel lo bi lo a hiba su esposanan for di idolatria pa e adorashon di Dios berdadero. Bo a mir'é? Kila a hasi ku su mes? Ki Salomon a hasi? Gaña su mes. E koi no ta bai. Ok, gaña bo ta gaña bo mes. Anto e ta bisa, I tambe ku e aliansanan formá, asina el a hala e nashonnan rònt den kontakto estrecho ku Israel. Engaño. Wak e ta bisa, Speransa en bano. Salomon su eror den konsiderá su mes komo sufisiente fuerte pa risistí e influensia di e asosiadonan pagano tabata kiun? Fatal. I fatal tambe e engaño ku a hib'é na spera ku no opstante un desrespekto na e lei di Dios di su parti, otronan por wòrdu hibá na rever. Revisa my bilet tu pa referencia y obedece su preceptonan sagrado. Bo mir'é? Engaño, mi rumannan. Engaño tras di engaño. Nos ta gañando nos mes. Ok? Salomon su apostasia tabata asina gradual cu promé cu e tabata consciente di esei, el a dwal leu for di Dios. Bo mir'é? Leu ta bai. E enemigo a hacié no. Enemigo a sié, Wak, awe mi rumannan stimá. Wak, mi tin ku bis'é manera ku ta hopi di nos lidernan ta leu leu fo'i Dios. Mi ta bisando ku mi ta mihó, eh? Pero e realidat esei si. Hopi ta leu, leu, leu for di Dios. Se nan hasi aliansa ku e nashonnan rondó i nan no ta tin mester di hasi aliansa ku Roma, no ta tin ku hasié ku United Nations, no ta tin ku hasié ku nada otro, pero el a sosodé awe. Anto esei ta demostrá kaba ku enemigu ta na kòntròl. Kasi impresentibel El a kuminsá konfia ménos i ménos den e guia i bendishon divino i a pone konfiansa den su mes Forso, wak awo. Poko poko el a retené di Dios e obedensia inkebrantabel ei ku tabata pa hasi Israel un pueblo partikular, el a konformá mas i mas estrechamente ku e kustumbernan di e nashonnan rondó di dje. Pregunta, Nos músika, por ehèmpel, djis pa mi ku e un di nan, a kambia den nos iglesia? Nos ta birando manera pentekostal? Amen. Exactamente. Sí. Amen. Amen. Nos ta mirando ku asta, sí, se toka manera di diskoteka, nos ta mira ku asta ta tin kaminda ku ta tin algun ministernan a kuminsá papia den lenga. Nos nos a yega mir'é? Den lenga manera pentekostal? Amen. Nos ta mir'é, el a sosodé. Ok? Dus nos ta mirando kon e mundu a drenta. Satanas e ta ei kaba. Ta p'esei Dios ta bay hala e koki sera, ah, pa trese un e seftamentu, e ta tresiendo e kaba, i finalmente pa e bay buta su seyo. Ta den fin nos ta aki, mi ruman stima, den fin. Ok? E ta bisa sediendo na e tentashonnan insidente na su éksito i su posishon onrá, el a lubidá e fuente di su prosperidat. Ok? Awor wak awor. Kiko a pasa komo konsekuensia? Awor bo debe mira loke a pasa den tempu di Salomon ta pasando awoki awoki meimei di nos. Bo ta kla p'e? Nos ta kla p'e rumannan? Wak awor. Amen. Ke ta bisa? Página 56. E pueblo kinan a kuminsá hasi? Kinan a kuminsá hasi? Keha. Bo a mir'é? E ta sosodiendo Keha. awe, e pueblo ta kehando awe. Sí. Anto nos ta mir'é, anto nos mes ta kehando. Bo a mir'é? E rèspèt i e atmirashon ku un tempu nan tabata tene pa ku e rei a kambia den desafekto i repugnansia. Awe, 2025, e pueblo a keha, tin ratu ta keha kaba. Pero nan ta bisa bo, pero no worry, no worry, laga e bai E yu, asina, e Dios yugo ta na desigual control. a drenta. El a E yugo drenta no. desigual a drenta. Juist, el a Sendo drenta. Anto p'esei e volk begon te klagen, the people began to complain. Na ta ei, Patriarcas y Profetas, Página 56, Pasobra dikon ora ku e rei a a sera aliansa, apostasia drenta. I ora apostasia drenta, nan di, No, e kòki no por ta. Nan a kuminsá keha kontra e e e rei, kontra e lider prinsipal di Israel. Awe ta mes mesun kon, mi ruman stima, e no ta otro. Oké? Den wak si tin algu mi debe mustra boso, wak e ta bisa. I su esposanan a ehersé un influensia fuerte riba dje i gradualmente a prevalesé riba dje pa uni ku nan den nan adorashonnan. Sálomon a ignorá e instrukshon ku Dios a duna pa sirbi komo un barera kontra apostasia, i awor el a entregá su mes na adorashon di e diosnan falsu. Ruman, nos tin nan kaba. Kere òf no kere, nos tin nan tin adorashon falsu den e kampo. Nos no ta kere esei? Nos no ta mirando e? Sí. Sí. Amen. Wak. Sí, ta hopi kon, miron, wak. E konan di muy wak. Literalmente bo no ta mira un bisé di oro. Pero bo ta mira si e adorashon ta bayendo na otro dios ku no ta esun Kreador. E ta sosodiendo awoki segun ku mi ta papiando. Wak awo. Durante añanan aki di apostasia, e dekadensia spiritual di Israel a progresá konstantemente. Ke a pasa? Ora bon, e kabes tabata malu, Salomon. Ke a pasa ku e pueblo? Nan a kuminsá keha, pero ei mes e pueblo a kai den dekadensia spiritual i el a progresá konstantemente. Ke men e koku rumannan òf hendenan ta bisa, pero no wòri, abo sigui bo kaminda. Bo sa kon e apostasia ta plama? Manera wildfire. Plama drenta tur kaminda, pasa den union, divishon, drenta den iglesia lokal, tur kaminda ta plama. Ha? I bo a kere, en ta plama, el a plama, tur kaminda e ta. P'esei awe mi ruman, p'esei mi a bisa e e tema aki, juist, mi esnan ta bisa, segun e nobonan ta drenta, e nan ta pensa, ah, ta kon normal. Right, mi ta kòrda un bia lan mi sa bisa ke pasa un be. Mi ta kòrda way back, te mi ta basta nobo den iglesia, un brother a bin ku un bishita, eh, a bin ku un bishita, pero e bishita no ta ta, e ta e ta un bishita pero e ta un hòmber ku ta bai, e ta bai un dje, mi sa kua iglesia e ta bai pero e konosé su beibel manera e konosé. Anto e gai ta sintá ban di mi. Un gai e ta papia spañó. Mi ta kòrda di kua pais e ta. Kon tal e ta papia ta tin su Beibel. Anto ami ta nobo nobo. Kawene dus ami no sa bon bon unda e bukinan ta keda ainda den Beibel. Anto e gai ta sintá ban di mi. Anto segun ku nan ta bisa un vèrs e gai ta si, e ta bisa mi fiá den bo Beibel. Dus rrp ku e tèks pa mi. Kòrda bon bishita e ta, eh, bishita. Mi ta hasi rara ku e tèks, rara ku masha lihe mes. E ta kue pa mi. Anto, despues e hòmber ku ta prediká, ta kòrda kon e kos ta ta. Anyway, e di ku mi sinti e kòkin ta bon. E ta sinta banda di mi, e di e kòkin ta klòp. E ta kue Beibel mustra mi e tèks. E di wak ki Beibel bisa na, e kòkin ta klòp, e kòkin ta klòp. Despues el a sali bai para afó. Anto despues ku m'a sali for un ratu, e di ku mi, mi di ku e, bo ta ki for dikon? E di ku mi, no, mi ta wardando iglesia kaba pa mi hiba mi mi kas. E no ta bin mas. E di ku mi, e iglesia aki no ta di Dios, wak. Tin be nos ta kere ku e hende pasó nan tin for nan no sa nada. O manera, pero ta p'esei ora ku e hende bin den nos tèmpelnan, nan tin ku haña e bèrdat manera ta. Pasobra bo no ta bai sa ku un hende fo'i Babilonia hib'é den e kas di Dios i e ta haña kasi mesun kos. E tin ku mira e diferensia ora e bini den Dios su kas. Ta p'esei nos no por permití e e kosnan aki reina den nos tèmpelnan. Nos tin ku denunsiá nan dirèkt. A mir'é? Amen, amen. E ta bisa, Durante e añanan aki di apostasia, e dekadensia el a kohe henter Israel, el a progresá konstantemente. E bisa kon por tabata ora, e bisa otro ora ku nan rei a uni su interesnan ku instansianan satániko. Ku ki el a uni? Ku ku ken? Instansianan satániko. Let me just say in English. How could it be otherwise when their king, este rei di Israel, had united his interest with satanic agencies? Hmm. Mediante e instancianan aki, enemigo a traha. Ki enemigo a haci? Mediante Instancianan aki enemigo a traha pa confundí. Ah, bo a mira e kobo? Hopi be nos ta koe Revelacion diesocho kuater bisa, Ante e catoliconan pentecostalnan ta den confusion. Pero siendo cu enemigo a trece confusion den e campo. A mir'é? E enemigu a traha pa trese Babilonia den e kampo. Ate aki, mediante e instansianan aki e enemigu a traha pa konfundí e mente di ken? Pentekostal? Katóliko? Ke ta bisa? Di e israelitanan, relashoná ku un adorashon berdadero i, kiko? falsu al mismo tiempo i nan a bira un presa fácil. Comercio cu otro nacionnan a trece nan den contacto íntimo cu esnan cu no tabata tin amor pa Dios. Rumannan, exactamente loke nos a lesa aki ta exactamente locual cu ta pasa awe den Dios su pueblo. Berdad of falso? Wak. Do you know that I am the whistleblower of this issue? Come on, around this way. What? General Conference votes to exclude weapons. Oh yes, I remember that. I, I covered that in one of my videos. I am the whistleblower. So you were the whistleblower. Oh wow, nice. Praise God. Take take a shot at this again. Go go, go back to it. Let, let him take a shot at it. Look at the headline again. General Conference votes to exclude weapons manufacturers from its investment portfolio. So we're looking at the man who blew the whistle and that led to this change. Praise God, my brother. I went to talk to the treasurer, the investor, two vice presidents, and the assistant of the president. They didn't pay attention. They said, "Oh, do whatever you want." Eventually, I shared this with other people. I actually have the treasurer report here that leads me that they were investing in weapons. So somebody else took the issue and bring it up to the general conference, and they finally decide to stop the investments on weapons. Well, praise God, praise God. And let me show you my picture. Ok. Dus segun mi tabata studia e tema aki awe mainta, m'a kòrda ku e video ku a pasa den mi mente, mi di, mi download e, kòrt'é hink'é den e den e e estudio djawe. So e ta signifikante. So wak. Esaki ta Spectrum Magazine. Esei ta lokual ku e guy aki, e brother aki, e di te te a a trese e punto dilanti, e tabata e whistleblower, ku a trese punto dilanti pa por a apelá na e konferensia general pa ekskluí e trahamentu òf laga mi bisa e investment den e trahamentu di arma. Awor mi pregunta ta mi rumannan stimá, ki mishi un iglesia di Dios ta investí den trahamentu di arma pa mata hende? Invertí den trahamentu di arma pa mata hende. Unda ku a sali? Bo a mir'é? Ke men poko arma ku nos ta mira ku nan ta bai guera kuné, mata miles di hende kuné, i e iglesia di Dios ta hinka sèn òf òf ta negoshá den e kòki. Mi no ta komprondé paso ate tin e e kabes a bisa General Conference votes to exclude weapons manufacturers Sí, from its pasobra a wòrdu tresé, ta p'esei m'a kue, m'a kue e video aki. Do you know that I am the whistleblower of this issue? Come on, around this way. What? General Conference votes to exclude weapons. Oh yes, I remember that. I covered that in one of my videos. I am the whistleblower. So you were the whistleblower. Oh wow, nice. Mire, so e ta e whistleblower, e otro bala pa para e kos. Pero sowieso un ta wòki no sai dje, ku di ratu kaba. Anto esaki ta di 2018, ok? 6 di aprel, pero promé ku esei, e kos tabata tei, hende nan a papia, pero nan di un ta bèrdat, ta gaña nan ta gaña, kiko, anyway, nan a keda drai rondó dje, pero e kos a yega asina kla ku nan por a skonde mas fo'i dje, dus e ora ei e kos a bin up front. Wak e ta bisa akinan? After receiving request from the Norwegian Union, the Trans-European and Inter-European Division and the Adventist Peace Fellowship, the General Conference of the Seventh-day Adventists has voted to exclude weapons manufacturers from its investment portfolio going forward. On February 23, 2018, the Norwegian Union sent a letter to the General Conference via the Trans-European Division asking that the GC, skucha bon, asking that the GC stop investing in weapons manufacturers, stating that such an investment are inconsistent with the values and teaching of the Seventh of the Adventist Church and Jesus Christ. Ah, The duidelijk. GC has long excluded six general industry groups that are inconsistent with the Adventist values. Anyway, bo sigui lesa e website Mark kompleto. Steven, por a bisa algu? Ja. E parti ku ruman Steven ta buta aki, ègt mi tin ègt hopi, hopi, hopi lágrima na mi wowo. E ta gewoon na bo hopi doló di mira e kosnan aki. Anto mi tabata sabi e kaba, pero ora mas bo bai mas profundo den dje, e ta kibra bo kurason. Anto kon hendenan no ta komprondé e e e e don maravioso ku Dios a na bo pa mustra nos e kosnan aki. Pasobra awe ta nos dia di salbashon, rumannan. Anto loke ta para skirbí einanan. Un hende no ta vota algu pa iskluiele for di su investimentunan si e no tabata tine den dje. Ke men nan tabata invertí sèn den algu ku ta mata hende, anto nos ta para pa dies mandamentu bisa nos no ta mata, e ta ègt hopi hopi kruel. P'esei ta bisa awe, e ta para duidelijk riba e website Spectrum, e ta bisa Division asking the GC to stop investing in weapons manufactures. Paso dikon nan tabata investí? Invertí. Dus, dus, sí? Nan a stop e nan pasobra mi sa di dje, mi a yega tende dje esaki, pero wa ata nan a bai den union tòg ku UN, UN tambe ta bai over di weapon, tambe ke guera ku tur eseinan. Sí, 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 wak, esei mi ta bisa. Wak, ta esei ta e koa. Akora bon, nos ta tratando Salomon, anto te ta bis'é, mi ta bole les'é, durante añanan di apostasia, E dekadensia spiritual di Israel a progresá konstantemente. Kon por tabata otro ora ku nan rei, òf presidente manera nos ke pon'é, a uni su interesnan in ku instansianan satániko? A tegi? Mediante e instansianan aki e enemigu a traha pa konfundí e mente di e israelitanan. Òf, nos por kambi'é awe bisando, pa konfundí e mente dje adventistanan relashoná ku adorashon berdadero i falsu alaves, i nan a bira un presa fásil, skucha bon, komersio ku otro nashonnan a trese nan den kontakto íntimo ku esnan ku no tabata tin amor pa Dios. Kende esaki ta e resultado, mi ruman. Esaki ta un di nan, eh. Sin bay kue otro konan, mi ta djis kue un kos so. Mustrando awe, mi ruman, kon leu, mustrando kon leu hende por yega. Kon leu e e lidernan por yega, anto loke nan hasi ta afektá henter e pueblo. Anto esei, anto esei e spiritu di profesia ta bisa. El a trese un dekadensia spiritual di Israel i a progresá konstantemente. Ke men di mi ruman stimá e e echo di pensa so ku ai no loke nan hasi laga nan hasi ta nan kuenta ku Dios. Nan mester duna, ta asina nos ta tende tur be? Nan tin ku duna kuenta i rason na Dios, laga nan, laga nan. Ta nan e ora ei. Ok, e ta bisa ku nan ta stop, nan a stop. Pero e kota tambe ta kua sèn nan a investeer e ora ei den e negoshi ei. Sèn di ken? Di unda e sèn a bin? Mi ta kere ta diesmo nan to. Ta ser di diesmo i ofrenda pasobra nan mes. Ya, e sèn di diesmo i ofrenda nan ta fiho. Juist, juist. Pasobra sèn ku ta bai nan ta wordu usa pa den bolsa de valores ku tur e kon ai. Ja. Ke men. Anto, no, mi kere a djis agrega ku nan a, nan supuestamente nan a stop ku esei, ku bende me, ku a inverti pa traha algu, pero tòg na dje ayabanda nan a haña sèn di Health Organization pa nan a pa nan a bisa e rumannan pa nan bakuna. Asta asta nan a ofresé nan sèn shen dòler ta tin un pastor hopi konosí ku a ku a graba su mes kon e ta dunando un ruman shen dòler na Merka ya pa e p'e pasa e bakuna. Anto e anto na final kaminda nos ta sa ku e kos ei no ta bon ke bendita nan a stop ku e arma nan a hasi el e direkto por aki nan manda e hende bai bakuna anto duna nan anto ta pior se hende e hende ta muri hende ta yando malesa ke men nan ta ketu bai den nan manda. Sí, ta p'esei, p'esei ta bisa ki nan nan instansianan, no ta un instansia so, di arma so, masha instansia satániko. Entonces, e bakuna ei ta un instansia satániko tambe. Boso no sa bon bon ke koi no ta bon. Tur hende sa. Bo mene sa bon bon ke koi no ta bon. Wak awo. E ta bisa ki nan, Isaías 5 versíkulo 1. Tin ruman ku por koe pa mi? Te mai awe, mesun ku e brother a bisa, nos ta blow, nos ta whistleblower. Bo mene? Whistleblower nos ta. Sí? Isaías 5 versíkulo 1. Tin ruman ku por koe? Ok, mi tin. Ok, rese pa. E ta bisa, Awor laga mi kanta pa mi stimá un kantika di di mi stimá tokante di su kunuku di wendrùif. Mi No, stimá, sorry, sorry. Isaías aha, 5. sí. Aki mi tin Isaías 5. No, e ta 1, 5. 1, ah, oi, b'a bira. Bon, nos a bai. Isaías 1, 5 ta bisa, Pakiko mester sigui bati bo? Pakiko bo ta sigui rebeldiá? Henter e kabes ta malu i henter e kurason ta desmayá. Juist. Ma esei ta loke ta pasando awe. I p'esei mes, manera Ted Wilson a bisa, hold your leaders accountable. Right? Esei ta, nos ta hasiendo loke mi a bisa. Ora ta presidente. Ke men wak? Dios a pone un enemistat, mi rumannan, kontra bo. Ta kòrda Génesis 3 5? Enemistat entre abo i e muhé. Nos no mester bai den kaminda prohibí i hunga ku piká, pasobra nos ta kai sigur. Pues Dios a pone un separashon entre yunan di Dios i e yunan di hende. Den Génesis el a bisa ku mester tin un enemistat, òf separashon, pero e enemigu sabi ku si e separashon aki ta eksistí, e ora ei no ta posibel pa e vense e pueblo di Dios, pa e haña mas hende na su lado. Dus kiko e ta hasi e ora ei? E ta meskla e yunan di Dios i e yu muhénan di hende, esei ta su plan perfekto pa tumba e pueblo di Dios. P'esei Dios a bisa ku amistat ku mundu ta enemistat kuné. Santiago kuater, versíkulo 4. Nos por esei den Génesis tambe, 3, ata aki, Génesis 3 15, bo por tuma nota di dje, mi ta bai un tiki rápido pa nos por bai kana yega na e parti final. E ta bisa Dios a pone un separashon entre yunan di hende, mi rumannan. Mi no sa mir'é awor, la mi bula esei, mi no ta bai ku esaki. Génesis 6, 1 te ku 4, bo ta mira kon e yunan di Dios a uni ku e yu muhénan di hende, anto esei a hiba na un deluvio, esei a hiba na un desaster. Ok, nos tur sa Santiago 4, 4, ki amistat mundu ku mundu, no, amistat ku mundu ta enemistat pa ku Dios. Santiago 4, 4, Ok, tin hopi versíkulo ku nos no ta bai den nan. No uni bo mes ku yugo desigual, e ta bisa. Ata e vèrsnan ei, komentario bíbliko ta bisa e aliansa impuru aki entre setitanan i e kananitanan tabata e kousa di e oumento rápido di impiedat bou di e proménan. Dios semper a amonestá su siguidónan pa no kasa ku hende ku no ta kreyente pa motibu di e peliger grandi na kua e kreyente ta wòrdu eksponé asina i na kua generalmente e ta sukumbí. Bo por sigui lesa, mi no ta bai kue tur, pasobra nos tin ku yega na final di e tema. Ta hopi kos tin, unholy alliance, Pensamentu di hende ta bira malu, laat mi bula tur esakinan. Ya. Ok, Salomon, laat mi bula tur esakinan. Ok, esta di e parti di Esdras. E pueblo tabata sa ku nan no mester a uni ku yugo desigual. Ok, mi ta bula tur eseinan, ya. So mi ta bira muchu hopi pa nos touch awe. Tur ruman ku kel esei, Ezekiel 22, 26, sigun nos ta bai kana yega na fin. Sí, tur ruman ku kel esei ta riba pantaya. Ya, nos ta bai yega na final aki. La mi mira esei. E ta bisa, Su saserdotenan a violá mi lei i a profaná mi kosnan santu. Nan no a hasi distinshon entre kosnan santu i e kosnan profano. Dikon? Pasobra nan ta siegu. Wak e Juan nuebe 41. No akaso nos tambe ta siegu? Nos a tochi esei kaba. E ta bisa Dios a duna su iglesia wowonan. E ta bisa den test, Testimonio para la Iglesia toma kuater, Dios a duna su iglesia wowonan ku e ta rekerí pa nan ungi ku sabiduria, pa nan por mira kla. Pero hopi lo a saka e wowonan di e iglesia si nan por, pasobra nan no tabata ke pa nan echonan bini na lus, pa nan no wòrdu reprendé. E remedi pa wowo divino lo duna klaridat na e komprondementu. Kristu ta e depositario di tur grasia, e ta bisa, Kumpra seka mi. Dus kiko e iglesia ta bisa? E ta bisa, E ta rekerí pa nan ungi ku sabiduria pa nan por mira kla, pero kiko hopi ta bisa? Hopi lo saka e wowonan di e iglesia si nan por, pasobra nan no ke pa nan echonan bini na lus. P'esei e ta bisa awe, no paga e spiritu, no despresiá profesia. 2 Tesalonicense 2 11, I p'e motibu aki Dios lo manda riba nan kiko? Un influensia di eror pa nan kere kiko? Pa nan kere mentira, mi ruman. Asina Dios ta sigui manda, Reprenshon tras di reprenshon. Enton nos ta bai yega na final aki la wak? Sí, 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 nos ta bai yega na final. Kristiannan mester tene nan mes distinto i separá for di mundu, su spiritu i su influensianan. Dios ta kompletamente kapas pa tene nos den mundu, pero nos mester nos no mester ta di mundu. Su amor no ta insigur i influktuante. Semper e ta wak riba su yunan ku un kuido ku no tin midí. Pero e ta rekerí lealtat individuo. Ningun hende no por sirbi dos shon. A mir'é? Mi por sigui lesa. Mi ta e ta bisa, mi por sigui lesa. Anto awe pa nos por nos ta sera ku esaki. Salomon, mi rumannan stimá. Sa mi Salomon. Ai, su nomber sali con. Samson. Samson, mi rumannan, ke a pasa kuné? E tabata tin wowo, no ta berat? Pero finalmente dor di hunga ku piká, ki piká a sigu su wowo? Saka su wowonan. Saka su wowonan. Dus e aliansanan ilísito aki, kinan ta hasi ku wowo di nos iglesia? Sak'é. Saka e wowo. Anto kiko e wowo tabata yuda nos diserní? Piká. Keme awe e pueblo no ta komprondé nan kondishon i nos ta keda den piká. Ta p'esei hermano White ta bisa e mensahe di e tres angelnan ta e mensahe di hustifikashon pa medio di fe en bèrdat. Osea e mensahe ei a ta e mensahe ku nos tin mester awe. Rekonosé nos kondishon, manera Lukas 18, rekonosé ku nos no por, nos tin mester di ayuda di Dios, e unguente, e paña blanku pa nos sulu no no sali na kla, ok? Anto nos tin mester di esaki, fe i amor, oro probá pa kandela. E bolbementu bek na Dios di henter nos kurason. Sal, Samson a yeta derotá filisteonan sin wowo, p'e grasia di Dios. Pero awe, nos tin wowo ainda. Dios por yuda nos pa mira. Anto mi ta bai bisa rumannan, mi ta sera ku un testimonio. Testimonio ta bai asina aki. Wak, Dios su iglesia En bèrdat, Dios ta kabes di dje. Dios ta esun ku por dirigié apesar di tur ko. Pero, nos mester konfia i dependé riba dje. No mir'é? Wak. Lastu ei, hopi di bo, hopi di bosan sa ku nos tin e e ministerio ATS Ministry ku ya tin años kaba. A Promé ku 2012 e ministerio aki ta drai na Kòrsou. Anyway, nos a bin Hulanda. Anyway, lastu e febrüari nos a kuminsá ku un church plant. Right? Ok. Keda? Mart, febrüari, mart, ok, mart, anyway. De de tembe, kontal, poko di. Nos a kuminsá, anto ke a pasa? De souiso tur luna, pa mi hasi historia kortiku, tur luna bo tin ku paga e hür dje lugá. Ok, tin hopi forma pa bo por yega na fondo. Dus bo por sera aliansa ku e e instansia satánikonan aki manera Spiritu di Profesia ta pone pa bo paga bo hür. Pero esei no ta e kaso, pasobra nos no ta bai hasi kon ai pa gra pa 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 den e forsa di Dios, nos ta dependé riba Dios. Anto awor lastu ei ah Jennifer a manda un kop pa mi, e di ku mi Steven awe ta e wak ta kita ta djarason, djarason ei mi djis wak e fecha kompleto mi na awe djarason tabata 30 ok el a mand'é pa mi 30 e di ku mi Steven nos tin ni mi mi ke sa kasi mitar di e sèn ku nos tin ku paga e hür anto Mi di kuné sí, e di ku mi sí, mi tar so, e di e e, e di e ta bai app òf el a app, sí, sí, el a mi kisa el a app e e e manier di e lugá ku nos ta hür, pa bis'é ku nos ta bai paga un tiki mas lat, pasobra nos tin bai sera e sèn pa paga hür. El a app e manier di un ta problema. Mi di kuné, mi di ku dje nos ta bai hasi orashon. Pasobra si e ministerio aki ta di Dios, Dios mes ta sostené. Right? Nos, nos tin ku hasi nos parti, pero E ta sostené. Ok? Entonces Señor mi di kuné, nos ta bai resa, i no, i mi hasi un orashon, mi a pidi Señor, mi di, Señor, ta bo ministerio, ta bo a, a kuminsá kuné, i ta bo mes tin ku sostené. Si si ta di bo, manda e e e sèn pa nos. Anyway, no a dura, si, si bo mira ménos ku mei ora. Bo mira, dus ménos ku mei ora sin ki nan a bai hasi un ko, Jennifer a yama mi ku ku mesa yen emoshon, hende muhé, yen emoshon, Steven, bon korei, ki anyway, dus nan a manda un hende a depositá un sèn ei. Despues di ku mi falta sinkuenta i piko kiko pa nos paga e mi di kuné no wòri, fer esun a manda, Dios ta manda un mas. Despues un rato di ku mi sinti, ah un hende ta bèl el, e ta bèl mi bèk. Oga e hende ku a bèl e tambe a buta ene yo e sèn dje hür a sera. El a manda e screenshot pa mi ku el a paga e hür. Por manera di e luna. Dus riba e mes un dia. Ya, despues di ménos ku un ora ku Dios a obra i e sèn dje hür a sera. Ok? Ki mi ke bisa ku esei, mi ruman, ku e testimonio ei? Dios e hür ta pagá p'e luna aki. Ki mi ke bisa, rumannan? Nos, e iglesia di Dios, no tin ku join ku niun instansia di mundu p'e por drai. Dios mes ta proveé, a, i ta nos mes ku ta miembro di Dios su iglesia, ta nos tin ku sostené. P'esei hermano bai ta asta bisa, no tene bazar, no no nunchi kon ai, bai pidi mundu niun sèn, ta e ta nos mes tin ku sostené. A mir'é? Pa e iglesia di Dios por drai. Min ku Israel antiguo, nan tabata trese diesmo, ofrenda pa por tin alimento den su kas. Ah, Malakias 3:10, ku nos tur ta kue kada be, ofrenda, wèl e koi mester bira realidat. Anto asina e iglesia di Dios a sigui bai i e bèrdat no adulterá por bai. Pero fuera nos join ku ku kualke instansia ku no ta di e pueblo di Dios, e koi ta trese un kompromiso i p'esei awe mes Ganun di Job por a bisa tempu ora ku e tabata lider el a bisa I don't preach the three angels message, I preach Jesus. P'esei mes Anto Ted Wilson tambe a bis'é, Dor di e aliansa di ADRA ku otro konan, e ta bisa there is something, nos ta trat'é, e di tin kosnan ku bo por papia, tin kosnan ku bo no por papia. Dus den otro palabra, nos a komprometé e mensahe di e tres angel, ta p'esei e no por bai manera mester bai. Bo por papi'é sí, Pero bo ta papia riba riba. P'esei awe mi rumannan stimá. Ablief? Un pregunta, Ruman Steven a bisa ku Ruman Steven su òf e ministerio ku Dios a duna ruman ku ta independiente, ruman a bisa ku ta church plant, pero einan mi tin un pregunta pasobra e church plant, e nòmber church plant ta algu ku ta kai bai konferensia, pero di ruman no, tòg? Ta algu independente ruman tin, tòg? Òf mi Sí, ta sí, robes? sí. Sí, sí, no, ta, ta asina mes, pero Ya, bo ta yam'é church plan of church o mi sa ku nos ke nos tene e nomber, eh. Pero kon tal e ta iglesia di Dios. E ta e ta un iglesia um, independiente, no. No, esei mi ke men, pa e enfoke ta inanan pa e otronan komprondé, no? Sí, sí, juist. Ah ja, bon, mi a komprendé bo. A ver si, ja, tin hende, pasobra tin hende bisa church plan o church gewoon of home church, ye ye nomber e ta haña, dus al final e hende no sa mas kiu ta kiu, pero e ta bon pa e remarke, pa e rumannan sa ku e ta gewoon un iglesia independiente gewoon. Den e sentido e no ta kai bou di e konferensia, right? Bou di kabes, e Juist, headquarter. juist. Pero tur ruman ta keda nos ruman, mesun kos ta nos ta tin mesun fe, nada un kambia, mesun fe, mesun mensahe, ta numa i no ta kai bou di, ke men di e e konferensia òf e unie no tin zeggenschap di niun manera den e ministerio ATS Ministry. Ja. No tin zeggenschap, dus pero nos ta ta tin un mensahe nos ta prediká, numa nos ta nos ta ya, numa bo tin e libertat di prediká testimonio direkto, pasobra no tin niun hende pa trèk bo rei a bisa no bisa esaki, no bisa esaya, no, ta bisa ta bis'é gewoon pasobra ta pará skibí, right? Amen, Dus amen. esei ta e point, ya. Dus for de rest no tin nada otro. Dus e punto ta Dios mes ta proveé pa su kas. Right? Ok. Amen. Nos ta clausura cu un palabra di oracion p'e parti aki. Nos reza. Tata di amor, nos yama bo danki, Tata Santu, pa bo mensahe djawe. Nos a studia completo Salomon, sabiduria of bobedat i e dos muhénan di Revelashon. Nos a mira, Señor, ku Salomon ya no por a hasi distinshon mas entre e dos muhénan di Revelashon. Dikon boso el a meskla ku Revelashon diesshete i Revelashon diesshete a drenta den Revelashon 12? Asina ta ku paganismo i apostasia drenta den bo iglesia. Pero awe, Señor, mirando e tempu ku nos ta biba aki, papia na kurason di kada un di nos, Señor. So nos sabi ku salbashon ta individual, pero nos deseo ta, Señor, pa nos lidernan tambe yega na arepentimentu, komertimentu, nos tambe mesun kos, pa nos por dediká nos kurasonnan kompletamente na Bo. Pasobra nos sabi ku un kir keda brí, un skref keda brí den nos kurason, enemigu ku ta lur nos, ku ta manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá, lo drenta sigur p'e hòrta, mata i destruí. Pero nos sabi ku abo a bin pa duna bida i bida na abundansia. Ta ku nos, Señor, segun e lès aki ta keda den nos mente, laga esaki keda drai i permití ku e video aki, o Tata, por yega na tur nos pastornan ku nos ta stima, tur nos lidernan ku nos ta stima, tur nos ansianonan, tur e huntanan di e diferente iglesianan, ke por yega i e rumannan por asept'é komo un reprendementu di parti di bo den amor. Pa nan no mira e mensahero komo un ku ta bati iglesia òf ta kritiká iglesia, sino pa nan mira ku no ta spièrta ta spièrta pasobra bo ke salba hende. Danki Señor, permití e mensahe ei keda den nan kurason, nos kurason. Nos ta pidi Tata den nòmber di Hesus.